Pawang hujan adalah sebuah profesi mahal dan istimewa. Bagaimana tidak, sangatlah jarang seseorang dianugerahi kemampuan lebih oleh Tuhan mengendalikan hujan sesuai kebutuhan. Bahkan julukan orang sakti pun melekat terhadap para pawang hujan saat menjalankan tugasnya. Menggeser awan, menahan hujan, hingga berkenalan dengan penguasa air dan angin setempat. Secara logika pawang hujan memang di luar nalar, namun keberadaan mereka tidak terbantahkan. Banyak penyelenggara acara memakai jasa mandraguna itu untuk mengantisipasi hujan di saat alam kurang bersahabat. Lantas benarkah mereka orang sakti yang mendapat kemampuan secara alami ataukah ada cara lain untuk mempelajarinya? Ya Allah alam ya. Jadi emang kita ada turun dari ibu sebenarnya, cuman kalau dipelajarin ya mungkin bisa juga dipelajarin gitu. Saya di daerah Tangerang Selatan dikerjain orang sama daerah Pondok Gede tuh. Waktu lagi cerah banget kok, gerimis gitu ya. Dan kok ada ngerjain, ya alhamdulillah sih bisa diatasin. Ya sukses juga. Sampai babe disuruh ke Mekah gitu, gara-gara itu ya. Iya. Karena yang punya acara saking girangnya gitu. Secara ilmiah, hujan adalah bagian terpenting dalam siklus air. Prosesnya adalah saat air yang naik ke atmosfer sebagai uap dari tanah di bumi, selanjutnya berkondensasi dan jatuh ke tanah dalam bentuk cairan yang sangat penting bagi kehidupan. Dalam kapasitas normal, hujan sangatlah bermanfaat. Namun jika sudah berlebih dan terbilang ganas, menimbulkan bahaya bagi kehidupan manusia beserta flora dan fauna. Lantas, mengapa curah hujan meningkat setiap menjelang akhir tahun? Untuk menyambut hari Natal dan Tahun Baru ya, secara umum memang di beberapa wilayah Indonesia masih turun hujan dengan intensitas cukup beragam dari ringan, sedang hingga lebat. Adanya aliran angin masuk dari Asia menuju ke wilayah Indonesia, serta juga ada aliran dari Australia masuk dari wilayah Jawa hingga ke Samudra Hindia dan Sumatera. Dan inilah yang merupakan salah satu acuan ya kami ya dalam membuat perkiraan cuaca di wilayah Indonesia. Kalau di dalam BMKG sendiri sih tidak ada hal seperti itu, dan BMKG pun bisa memprediksi cuaca sampai 1 minggu ke depan gitu. Dan memang kondisi bisa berubah tergantung juga dinamika atmosfernya, seperti angin, RH-nya. Terkadang memang faktor angin yang bisa merubah cuaca yang tadinya hujan karena ada angin kencang sehingga tidak terjadi hujan seperti itu. Kita kembali ke pawang hujan. Mengikuti perkembangan zaman, penampilan dan metode orang-orang sakti ini ikut berubah. Jika dulu ketika beraksi menggunakan baju kebesaran ala orang pintar beserta kepulan asap kemenyan yang dibakar dalam dupa saat menjalankan ritual, di era milenial pawang hujan lebih trendy dan modern. Meski tak sedikit pawang yang masih mengusung cara lama, pada dasarnya tujuan mereka sama, menggeser awan, mengendalikan angin untuk mengusir hujan yang tidak dikehendaki. Iya kita malam sholat hajat dulu kan minta sama Allah. Si pulang ada acara, tolong disingkirkan tempat lain. Itu aja. Ini berarti gayanya kasar gitu ya? Kasar, jam kasar ya. Terus tadi wiridin ya kita sebar dah. Tabur di tempat acara. Kalau kita wirid, kita zikirullah, kan udah terang kan pasti insya Allah terang yang udah gitu. Iya, sebenarnya jasa pawang hujan juga jasa yang tidak bergaransi ya. Ketika itu berhasil, itu diklaim sebagai keberhasilan si pawang hujan. Tapi ketika itu nggak berhasil, pawang hujan lepas tangan karena ya semua di luar kehendak dia. Kalau dibilang ada sih rata-rata dengar setahu kita sih pakai gitu kan, ada pakai pawang hujan gitu kasarnya untuk bisa mensupport mereka lah katanya sih gitu. Tapi memang nggak spesialis buat ke pawang hujan gitu kan, tapi memang kabarnya sih mungkin bisa juga untuk urusan hujan gitu kasarnya. Tapi memang balik lagi sih ya percaya nggak percaya gitu loh, karena kalau dibilang pasti berhasil juga
kayaknya kok banyak yang gagal juga, malah kadang-kadang ada 2, 3, 4, 5 pawang gitu, gagal juga. Dengan panggung yang cuma berapa senti, ya udah mau gimana, akhirnya ya kita tetap harus nyanyi juga ya, sound systemnya juga nggak bisa dipindahin semuanya secara total. Ya kayak gitu kan force major ya, benar-benar udah diupayain semaksimal mungkin, tapi balik lagi kan Tuhan ya, Allah yang punya kuasa gitu kan. Jadi sehebat-hebatnya kita ikhtiar, kita berusaha, berupaya, ya kalau memang kata Tuhan ya belum diridoin, ya kita harus terima dengan lapang dada gitu. Meski terbilang cukup membantu untuk mengendalikan alam, keberadaan pawang hujan tak dipungkiri menimbulkan pro dan kontra. Salah satunya adalah dari sudut pandang agama karena dianggap melanggar akidah. Lantas seperti apa sebenarnya? Dalam Islam ada beberapa hal yang hanya Allah yang mengetahui, sehingga yang berkenaan dengan itu akan bisa merusak dalam keyakinan. Satu, Allah menegaskan dalam surat Luqman ayat 34, satu adalah orang tidak tahu apa yang terjadi besok pagi. Orang tidak tahu kapan hari kiamat. Jadi kalau ada orang meramalkan tanggal 2 bulan 2, 2002 pasti dia bohong. Yang ketiga juga tidak tahu sebetulnya tentang hujan. Nggak ada doa, sholat minta panas, minta angin, nggak ada. Tapi minta hujan ada. Jadi dalam Islam tidak mengenal tentang bagaimana orang bisa meramalkan hujan dalam pengertian menguasainya. Apapun yang didoakan untuk kebaikan silahkan. Ya Allah jangan turunkan hujan selama saya ada hajatan misalnya. Ya silahkan. Karena doa itu bagian dari silah atau silatul mukmin atau tameng senjatanya orang mukmin. Dan doa itu adalah mukhul ibadah. Otaknya orang beribadah. Silahkan. Tapi jangan sampai salah keyakinan. Kalau mau melakukan untuk satu kebaikan silahkan saja, dan doanya juga doa yang sesuai dengan yang diajarkan. Jangan sampai nanti ada syirik fidzat, yaitu syirik di dalam ada zat-zat. Doanya harus pakai ini, pakai dupa, kemenyan segala macam, laisa minal Islam. Demikian juga caranya. Cara berdoa ya kepada Allah, tidak boleh kepada kuburan, kepada yang lain-lain. Yang ketiga juga jangan salah di dalam syariatnya. Itu merupakan kepercayaan gitu, katanya memang ada pawang tertentu lah, terutama yang biasa orang percaya sekarang mungkin pawang hujan. Intinya sih yang aku tahu segala sesuatu kan kita meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala gitu kan. Jadi memang ya percaya nggak percaya. Kalau aku pribadi sih boleh-boleh aja selama kita memang nggak berharap, artinya kita meyakini bahwa hanya si pawang itulah yang bisa menghentikan hujan ini. Tetap kita kan berdoa gitu ya sama Tuhan, sama Allah. Ya kita banyak zikir aja sama Allah. Ya, semua juga Allah yang ngatur kok. Innahu ala kulli syai'in qadir, Allah yang kuasa, yang kuasa. Minta sama Allah itu aja. Ya kita doa sama pertama ya istilahnya sama Rasulullah, sama sahabat, semua dah yang kita anu gitu. Macam klinik-klinik begitu ya itu masih pecahan orang masing-masing. Ya, tapi kalau bawa akal kayak begitu musyrik. Berarti itu minta bantuannya dengan Setan apa segala klinik-klinik dah begitu, kurang cakep juga kalau bagi Islam. Ya pemirsa, semoga apa yang kami tayangkan tadi bisa membawa manfaat dan pengetahuan. Terlepas dari pro dan kontra yang ada, satu hal yang terpenting adalah segala sesuatu yang kita lakukan sebaiknya atas izin dan kehendak Yang Maha Kuasa.